Yn y blynyddoedd dwytha neu yn yr misoedd dwytha yn enwedig, dwi wedi neidio mewn i fyd ychydig bach fwy electronic a dawns. Yn sicr, dwi'n meddwl bod yna fwrlwm yn hymysg y scene electronic ar hyn o bryd yn cael ei hyrwyddo lot gan bobl fatha cylchgrawn clus. Mae'n meddwl lot fwy o DJs a setiau electronic byw yn ymddangos. Gennych chi artistiaid fatha Toco Malolo, Endaf, Mangharad. Yndi, mae'n scene sy'n tyfu yn sicr. Mae'n exciting iawn ar hyn o bryd. Felly mae'r gan Gwyn yn un o'r sengla oddi ar yr albwm sengl nes i gyd sgwennu hefo Malan. Mae hi'n gan sydd yn crwydro fewn i elfenna UK garage, electronic, pop, ag bwriad efo'r gan oedd creu rhywbeth chydig bach yn fwy cofiadwy ac anthemig ac oedd yn gwthio ffiniau chydig bach yn y scene electronic. Felly oedd hi lot o hwyl i gynhyrchu ac i gyd sgwennu efo Malan a ddoth hi at ei gilydd mewn chydig fisoedd i fod yn onest a mae'r ymateb wedi bod yn gret iddi hefyd.